Bukan èngghi, jhâ' lambâ' Zainuddin kan. Kè Zainuddin toman apidato sanèka lambâ'. Hakikat puasa adalah membentuk manusia dalam bertakwa. Intinya, pengendalian diri. Kalau di bulan ini diberi keleluasan rezeki, jangan lupa, masih banyak janda-janda muda yang harus kita kawini, èka. Makana Kanjeng Nabi nèka palèng senneng mon bâdâ orèng arabât yatim. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Saya dan orang yang merawat yatim seperti dua jari ini di surganya Allah. Apa-napa? Kanjeng Nabi yatim. Pasèra sè arabât yatim, persis padâ bân sè arabât Ghustè Kanjeng Nabi, mangkana bhâkal èkapolong è sowarghâ. Mangkana, perhatian, mon bâdâ yatim, santunin, embu'ung, kabin. Bâ, mon terro arabâdhâ yatim kan, mon ta' èkabin kan aberri' nèng sakalèyan, Ka'. Nèng mon embung èkabin bân arè makanè sampèyan. Pola bâdâ janda sè lo' patè towa marèna. Enjâ' apa cangko' yatim aja. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, secara khusus ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Zainul Mun'im, pengasuh Pondok Pesantren Al Anwar, beserta jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Kusyairi Imam, Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Al Anwar, beserta keluarga, jhughân bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Sugito, ajunan sè molja Kiai Sukri, ajunan sè molja Kiai Musawwir, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Zubairi, bân dâ' sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè hadir kasempatan mangkèn. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo, pini seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Pajundhan, hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Haji Saiful Bahri beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Bapak Kiai Suhaifi Qayyum, Beliau salah satu anggota legislatif Kabupaten Sumenep, juga saya taati dan saya hormati. Dan hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi yang hadir, yang saya muliakan dan insyaallah dimuliakan Allah. Alhamdulillah, kesempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah, dâlem kabâdâ'ân samporna asareng para kèyaè, para ghuru, dalam acara Haflatul Imtihan sè tojjhuwânèpon salaèn ibadah dâ' ka Allah, kaulâ bân ajunan anyo'onnaghi potra-potra kaulâ sè bâdâ è ka'dinto, samoghâ èlmona ka'dinto èpadhâddhi èlmo sè manfaat, èpadhâddhi èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terang èlmo. Sè kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara jhubâ' beccè'. Sè insyaallah kalabân abhidhâ'aghi ka'dinto kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Samoghâ sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ sè alèngghi kasempatan mangkèn, termasuk dâri kelompok-kelompok sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, tadi tema dari perjumpaan kita kali ini adalah membentuk generasi yang tangguh menuju Indonesia tumbuh. Napana sè tombu? Ponapa sè ènyamaè tangguh? Tangguh nèka tahan banting. Maksodda sanèka ghi. Kalau sudah santri, maka pasti dia tangguh. Kenapa kok demikian? Orèng bisa teguh, orèng nèka bisa tahan, bisa sabbhâr, ka'dinto harus dengan riyadhah. Kodhu latèyan, kodhu tarakat. Alhamdulillah, kanto ca'èpon kennengnganna tarakat. Sampè' Rato Konèng tarakat è ka'dinto. Ghulâ sè atarakat kèng bulân rajâ coklat. Jhâ' sè kèng ngèbâ konèng-konèng kèya nèko kèya ghulâ ghi. Kalau sudah digembleng, èparèngè èlmo, santri, orèng ka'dinto sè parlo untuk tangguh itu untuk menghadapi sebuah kesulitan, untuk menghadapi perkara yang enak, sesuatu yang seperti diinginkan, perkara nyaman, nèka ta' parlo tangguh, kabbhi bisa. Tapi untuk menjadi pribadi yang tangguh, ini hanyalah ketika kita menghadapi perkara yang tidak diinginkan, bâdâ kata'nyamanan, bâdâ kata'saèyan. Mon santrè pagghun siap, apa-napa, è pondhuk bân arè ta' nyaman. Èngghi napa èngghi? Tèdung ta' abhântalan, biyasa. Ajhâilân bân malem. Sandalla èlang, malolo. Bânnè karo sandal mon è pondhuk makè sè lebbâr èlang, Bu. Mè' tokang, ghulâ mondhuk kèya lambâ'. Abâ, mon sikat odol nèka èlang biyasa, sè lebbâr nèka èlang. Hebatta santrè ka'dinto, tèlètèn. Jhâ' mon ta' andi' makè sè lebbâr ngèco'. Tapè bânnè santrè kanto nèka. Santrè bârâ' ngghi. Heeh, dâ' bârâ' lèntèng rowa. Mon è kanto insyaallah. Bângki pola dâ' bârâ' lèntèng kan lè kanto. Allahumma sholli ala Muhammad. Contohnya siapa? Mari kita lihat bagaimana sejarah perjuangan Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad terkenal orang yang sangat kuat, terkenal menjadi orang yang sangat kokoh, menjadi orang yang sangat tangguh. Kenapa? Karena Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto molaè kènè' lakar bâdâ è dâlem kabâdâ'ân malarat. Orèng mon la biyasa malarat, nemmo malarat, bu, jhâ' la biyasa dhâ'ârna malarat nèka. Èngghi napa èngghi? Nabi Muhammad pada kandungan 6 bulan ditinggal wafat ayahnya, sehingga mulai dari kecil Nabi Muhammad sudah yatim, ta' andi' rèng seppo lakè'. Makana Kanjeng Nabi nèka palèng senneng mon bâdâ orèng arabât yatim. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Saya dan orang yang merawat yatim seperti dua jari ini di surganya Allah. Apa-napa? Kanjeng Nabi yatim. Pasèra sè arabât yatim, persis padâ bân sè arabât Ghustè Kanjeng Nabi, mangkana bhâkal èkapolong è sowarghâ. Mangkana, perhatian, mon bâdâ yatim, santunin, embu'ung, kabin. Bâ, mon terro arabâdhâ yatim kan, mon ta' èkabin kan aberri' nèng sakalèyan, Ka'. Nèng mon embung èkabin bân arè makanè sampèyan. Pola bâdâ janda sè lo' patè towa marèna. Enjâ' apa cangko' yatim aja. Bukan neng Kè Jâ' lambâ' Sinuddin kan. Kè Sinuddin toman apidato sanèka lambâ'. Hakikat puasa adalah membentuk manusia dalam bertakwa. Intinya, pengendalian diri. Kalau di bulan ini diberi keleluasan rezeki, jangan lupa, masih banyak janda-janda muda yang harus kita kawini, èko. Nè'-kènè' ca' kopa ta' tao kakè? Tao apa ro'-noro'. Oh, santrè. Oh, jadi seteggu rèya. Enjâ', mon santrè ta' osa membentuk pribadi yang tangguh. Kalau santri pasti tangguh, tinggal menunggu tumbuh. La tombu, ya? Hah? La lanjhâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, Nabi Muhammad itu tangguh luar biasa. Kenapa? Dari kecil beliau sudah yatim. Dalam keadaan tidak punya ayah, lahir ke dunia, beliau ditinggal seorang ibu pada usia 6 tahun. Kandungan 6 bulan ditinggal ayah, kandungan 6 tahun ditinggal oleh seorang ibu, sehingga Nabi Muhammad tumbuh dewasa sebagai seorang yatim piatu, tidak punya ayah, tidak punya ibu. Beliau ini mau bersama kakeknya bernama Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ini adalah yang mengasuh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada akhirnya beliau mau dirawat oleh Abu Jahal sama, bukan Abu Jahal, Abu Lahab sama Abdul Muttalib tidak dikasih. Kenapa? Abu Lahab terlalu keras. Akhirnya dirawat oleh pamannya yang bernama Abu Thalib. Abu Thalib ini adalah paman. Abu Thalib ini adalah ayah dari Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dhâddhi Kanjeng Nabi èkapolong bi' pamanna sè nyamana Abu Thalib. Abu Thalib ka'dinto rèng seppona Sayyidina Ali. Dhâddhi Kanjeng Nabi bân Sayyidina Ali ka'dinto sapopowan. Sayyidina Ali punya saudara perempuan, namanya Ummu Hani. Kanjeng Nabi alako ka majhâdhing nèka ngowan embi' untuk adhâ'âr, alako ngowannaghi embi'. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto ghu ta' lebur dâ' ka sapopona sè anyama Ummu Hani. Ummu Hani ka'dinto tarètanna Sayyidina Ali. Apa tanggapan Abu Thalib seorang ayah ketika ponakanna Kanjeng Nabi Muhammad, orèng ta' andi' bapa', ta' andi' embu', orèng malarat, lebur ka pottrana, sementara Abu Thalib pada waktu itu adalah orang bangsawan kaya raya. Lalu Abu Thalib menyatakan, "Al-karim la yukafi'u illal karim." Orang yang mulia tidak sepadan kecuali dengan orang yang mulia. Nabi Muhammad ditolak, ta' ètarèma dhâddhi mantona Abu Thalib. Apa-napa? Polana Kanjeng Nabi ka'dinto orèng malarat, polana Kanjeng Nabi ka'dinto orèng mèskèn. Cuman biyasa, la biyasa malarat, èngghi napa èngghi? Èngghi. Pas coba teppa' kana'-kana' mangkèn, karè lebur, pas èpènta, pas ta' endâ', ghu ta' pas ngoca', "Parcoma dhika alajâr," èko. Lamon dhika tako' ta' kellem, parcoma abur-leburan, mon èkabina ta' ghellem. Anè lagu ya kopa' kakè, Buk, Buk. Mau teppa' kerrèng binè' capa apa dinna' nè? Apakah Nabi Muhammad dendam? Pernah mau menikahi Ummu Hani ditolak karena orang melarat, karena orang miskin? Tidak. Nabi Muhammad setelah tumbuh, Lalu Nabi Muhammad mempunyai seorang anak namanya Sayyidatina Fatimah Az-Zahra dengan perkawinannya Siti Khadijah. Lalu Sayyidina Ali ingin menikahi anaknya, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpakabin bi' Kanjeng Nabi. Bâjâ teppa' ka ghulâ ta' ènggi. Lambâ' lebur katarètanna ta' èkendhâ'i. Satèya pas ngabina tang ana', Allah. Ètèmbhâng potè mata, ngo' potè akalambhi. Ènggi napa ènggi? Tapi tidak dengan Baginda Rasul. Itulah akhlak Baginda Rasul. Nabi Muhammad jiwa yang tangguh luar biasa. Apa napa? Karena èmolaè dâri malarat. Orèng mon la biyasa malarat, nemmo kasossa'an nèka ta' ghetton. Apa napa? La malarat bâgi' kènè'. Kèng mon orèng ta' biyasa malarat, kèng mon orèng ta' biyasa sossa, pas nemmo parkara malarat, abu, mello ca' cem-macem. Ènggi napa ènggi? Kalau santri, Bu, siap banting. Ta' parcajâ, la coba bantingngaghi. Bah, maksudnya, di kehidupan masyarakat, santri itu di sini sudah biasa menghafal Al-Quran. Yang alhamdulillah katanya program SMP ada tahfidz, ngghi. Ngghi napa ngghi? Kalowar santrè, pas èpangimamin, bo, jhâ' cem-macem. Di sini sudah menghafalkan Al-Quran, tinggal request, minta surat yang pendek apa yang panjang. Dhâddhi mon pas entar kon mattowana, "Cong, ngèrèng sampèyan sè ngimami." Atanya, "Sampèyan mènta sè lanjhâng napa sè pandâ' èko?" Nyambit mattowana, "Makè ta' patè lanjhâng kon rajâ lo' pa-apa, Cong." Wari, ho, ha, ho, ha, ho. Maksod ta' ngimamin. Kan gitu, ngghi? Sanèka mon santrè. Dhâddhi tinggal, ya torè, abbhu, dilihat. Kalau suasananya memungkinkan panjang, maca sorat sè lanjhâng. Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. Mattowana dâgâng ngèddhâ è budi. Abit ghâl. Mon santrè siap. Kèng mon bânnè santrè jhâ' cem-macem, pas ngalèlèng kon kal mattowana. Dâpa' kon kal mattowana pas èsoro ngimami. Enjâ' aènter sorat, jhâ'. Mè' la ngimami, mattowa è budi kal mattowa, ama'mum, ngetter. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Oh, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina. Paè kaloppaè. Illalladzina. Illalladzina, illa, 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 illalladzina. Jhâ' rèng lambâ' è pamondhuk ta' pernah pas molè, ella. Apa terri illalladzina tok? Illalladzina, illa. Emba'na è budi ngoca', "Cong, 5 mennit illa tok, Cong." Temmo dâ' iyâ bâjâng dhibi' lekkasan. Berhubung la bâdâ jhâdhâng kal mattowa, tako' nyangghu ta' tao, èterrossaghi pagghun. Illalladzina illa, illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. È budi nyambit, "Amin dukalèna, Cong," èko. Kalau santri, Bu, pengimamin, oke. Ngghi napa ngghi? Èsoro ceramah, Bu, ngala' emmik. Dâpa' mattowana, ternyata mattowana wah andi' lembaga. Èsoro sambutan, Bu, ngala'. Ta' ellem dâ'-adâ'. Jhâ' mon kayana santrè sanèka polana ta' ghellem, bi' binèna, wah, ètajâ'. Kella, Ka', kella sambutan kakè. Sambutan. Bapak Ibu hadirin, mohon maaf, sebenarnya saya tidak biasa pegang emmik. Terus terang, kemaluan saya sangat besar. Maksodda tang todus cè' rajina dâ' iyâ, ro. Ya, berhubung santrè ta' patè tao bahasa. Sebenarnya kemaluan saya sangat besar. Berhubung ditarik-tarik terus sama istri saya, terpaksa berdiri dan maju. Op. Mangkana latihan pongki bâdâ è pondhuk. Insyaallah, kalau santri, insyaallah siap dengan segala hal untuk menghadapi hidup bagaimanapun. Insyaallah, kalau santri pasti siap untuk menyongsong kehidupan masa depan seperti apapun, karena è kanto ataonan ampon la biyasa odi' ta' nyaman. Ngakan tellat biyasa, ngakan ngampong bân arè. Sandan. Isa kanja'an rowa, Bu. Jadi, kalau sudah santri, insyaallah siap. Oleh karena itu, cuman untuk menjadikan negara ini tumbuh, untuk menjadikan Pasundan ini bangkit, untuk menjadikan umat akan kembali berkiprah, maka tidak cukup satu orang yang bekerja, kesuksesan itu harus kita kerjakan bersama-sama. Santrè, tegghu ko', Kè, jhâ' rèng abit ko' è pondhuk, lo ta' bisa. Baginda Rasul menanamkan kalimat tauhid, "La ilaha illallah," di kota Mekah itu kurang lebih sekitar 11 tahun. Lalu pindah beliau ke Madinah. Bagaimana Rasulullah sukses? Mè' Kanjeng Nabi nèka sukses. Hanya dengan 11 tahun dan 13 tahun, kalimat la ilaha illallah menyebarkan Islam. Sampè' mangkèn Islam mè' pagghun ta' èlang. Rasul sukses dalam berdakwah. Kata ulama, Baginda Rasul tidak sendirian. Ada keanekaragaman dalam kebersamaan. Begitu juga para santri. Kalau nanti mau berjuang, jangan berjuang sendirian. Mon kadhibi' ghulâ bân sampèyan ta' kèra kowat. Lèntè mon neng sèttong, coma bisa aghâbây nyongkè' ghighi. Kèng mon lèntèna bânnya', èghâbây sapowan, ghemmet kas-rakassa, ngalto' kabbhi, ngghi. Nabi Muhammad berjuang tidak sendirian. Oleh karena itu, perjuangan ini butuh kerja sama dan sama-sama kerja. Coba kita lihat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya empat sahabat yang disebut dengan Khulafaur Rasyidin. Nabi Muhammad punya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi Muhammad punya Umar bin Khattab. Nabi Muhammad punya Utsman bin Affan. Nabi Muhammad punya Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lèma' nèka alako abhâreng, karena lèma' ka'dinto kompak ca'èpon ulama, akhèrra Islam ghâmpang èsebarluassaghi. Begitu juga perjuangan kita, tak cukup dibebankan kepada santri, tidak cukup dibebankan kepada kiai. Semua kita harus bekerja sama dan punya peran masing-masing untuk menyebarkan Islam, untuk adhâddhiyâghi Pasundan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun. Mari kita lihat. Kalau orang punya ilmu, kalau beliau yang punya kapasitas ilmiah, maka bergabunglah dengan Kiai Haji Zainul Mun'im, dengan Kiai Haji Quraisy Imam, dengan para kiai. Dhâddhi, mon sè andi' èlmo, bagaimana cara kita berjuang dengan menyebarkan ilmu? Yang tidak punya ilmu, kalau orang tua, mari kita bergabung kepada kelompok Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar nèka seppo towa, tapè ahli politik. Kalau ada apa-apa, minta solusi. Dhâddhi bâgiyân dhâ-ngodâna, mon bâdâ sè seppo è ka'dinto, mon bâdâ ponapa sè seppo èntarè ka adâ', sè seppo lakar ta' bisa alako. Kèng pamangghi pastè tokang. Dhâddhi bâdâ ponapa, "Bâ, dâ' remma, Bâ, cangkakè. Ka adâ' ma' lè ghântheng Pasundan rè ma' lè ma'siyat ta' patè bânnya' dâ' remma." Èjâwâb bi' empa', "Iyâ, dâ' iyâ, Cong. Manossa jiyâ." Mara nèka kèng conto. Manossa jiyâ, Cong. Al-muhafadhatu 'alal qadimis sholih, èko. Wal akhdhu bil jadidil aslah. Lambâ' kalakowan-kalakowan sè bhâghus ro jhâ' buwâng, na'. Bâdâ kalakowan anyar sè ghântheng mayu kalako. Satè bânnya', Cong, kalakowan la molaè èlang, nyalase ka kobhurân molaè tadâ'. Èngghi? Mangkèn nyalase molaè ta' osom, ta' èngghi? Coba minta pendapat ka sè seppo, pastè èbâlâi. Cong, boleh modern, boleh maju, tapi apa-apa yang pernah membawa kepada kesuksesan di zaman dulu jangan ditinggalkan. Karena kata Imam Malik, "La yasluhul amru hadhil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Tidak akan sukses urusan umat ini kecuali menggunakan cara lama, yang cara lama itu pernah membawa kepada sebuah kesuksesan. Jelas? Rèng lambâ' mè' dhâddhi bhuju', Ka'. Polana atapa. Ngoddi sampèyan atapa? Mon ta' dhâddhi ap-sa'ap, yâ. Orèng lambâ' mè' bisa sukses. Satu, rèng lambâ' ka'dinto usaha untuk ta' alako ma'siyat. Ongghuwân mon lambâ', Bu', tekka hajhât. Jhâ' adâ' pa-apa lambâ'. TV tadâ', HP tadâ'. Mangkana pacundhân rèng po-seppona lambâ' bânnè bânnya' dhunnyana, bânnya' ana'na. Arapa? Lampu tadâ'. Kol 7 malem èpatè'è, polana èman kanya' gas. Kan lampuna omplong bân ettèng rowa. TV ta' andi', HP tadâ', en-maènan, maèn apa? Ojhân cekket-cekkan, apa polè sè èkalakowa? Iyâ, bânnya' ana'na. Ta' ènggi? Ta' mon mangkèn bânnya' en-maènan, marè Isya' koltung ta' tèdung pagghun maèn game. Ta' lè-molè makè andi' binè rèro' du-kardhu, mon lambâ' bhunten, dhuli tèdung, kèng sobbhu dhuli jâgâ. Mangkèn, alhamdulillah, kol 3 la jâgâ, makanè sapè. Lambâ' nè malem dhuli tèdung. Isya, asarèn pon. Kol 3, jâgâ. Masjid Tarhim. Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaik. Ah. Sè binè' ngèdhing, sè lakè' èntarè. "Ka', sobbhu jâgâ, Ka'. Cè' ngantok karèya, Lè'." Ah, yu jâgâ, jâgâ, jâgâ. Jâgâ. Lambâ' adâ' ponapa? Bân rèng lambâ' nèka sè èpakadâ' nèka Allah. Rembi' bân taon lambâ' lahir. Ta' ènggi, Bu'? Ghu bâdâ ponapa lambâ' sè lo' tako', Ka'? Apa napa? Sè bâdâ è pèkkèranna. Orèng lambâ' nèka ketika lahir, kayaumin waladatha ummuha. Satu kali melahirkan, seorang ibu dosanya hancur berkeping-keping. Sakalèyan rèng binè' rembi', maka dusana korpas tadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu'. Ma' lè korpas kabbhi dusana. Bâh, mon lambâ' bân taon lahir, Bu'. Ta' rèng mangkèn na'-kana' polana sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso'. Mon lambâ' maso' kabbhi. Adâ' cècèrra sakalè. Bâbân ta', padahal lambâ' nèka teknologi tidak seperti sekarang. Mangkèn ghu malarat, Ka', rembi'. Bâdâ sesar mon malarat, bisa namba jhâlân, bâdâ obat pendorong, ghi' bâdâ wanti-wanti, buka' èttung, buka' duwâ', buka' tello', buka'. Mon lambâ' jiyâ buka' dhibi' dâ' iyâ dâ'. Enjâ' rembi'. Mangkèn orèng nèka, ènggi nèka, tidak tangguh. Apa-napa? Tako'an. Anapa? Ta' biyasa malarat. Akhèrra pan nyèddhep aghi ka malarat. Tako'. Mon rèng lambâ', mangkana al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Lambâ', sè lambâ' sè nakona, tanya'aghi ka bâgiyân po-seppo. Dâ' remma lambâ' mè' bisa sanèka, tè? Dâ' remma lambâ' mè' bisa sanèka, Bâ? Insyaallah itu akan menjadi hal yang menjadikan spirit dan semangat kepada diri kita untuk menuju kehidupan di masa yang akan datang. Jhâ' buwâng po-seppo, jhâ' makè ta' andi' èlmo mon seppo, sènga' jhâ' buwâng. Pèntaè èlmona, pèntaè pamangghi, pèntaè pendapatta. Kenapa? Beliau ini kelompoknya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Beliau ini kelompok orang-orang yang banyak pengalaman karena sudah dialami. Kaulâ bi' sampèyan, ghi' ta' ngalami, ghi' ta' onèng. Èngghi napa èngghi? Masalah rembi' saos la laèn. Mon lambâ' bân taon rembi', dâ' ponapa mangkèn. Sampè' binè kaulâ. Kaulâ andi' ana' sè nomer duwâ' nèka omor 2 taon satengnga. Bi' kaulâ ètanya'aghi ka nè'-binè', "Lè', ta' terro andi' ana' polè, Lè'?" "Kèng dhimèn, Ka', kaulâ ghi' tako'." Bi' kaulâ èpatabâr, "Mon kakè sè rembi'â tako', dâ' remma jhâ' rembi'eng èbâkkèlaghina ka rèng binè' laèn ghâllu." Bâ, kaulâ kèng nèser. Mon nè'-binè' ghi' tako' sè rembi'â, ca'na kaulâ ma' lè ta' osa rembi' dhibi' èbâkkèlaghina ka rèng laèn. Ta' èbâghi. Pola bârsèndhâ' dhâddhi bâkkèl la mayu, Lè'. Saèkè, saèkè, sampon ca' saèkè. Hanya soro molaè kadâ' jâ' Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya perjuangan, saya ulangi, yang punya ilmu gabung sama kiai. Sè seppo gabung sama kelompok Sayyidina Abu Bakar. Sè ngodâ, sènga' jhâ' buwâng sè seppo. Makè sè seppo ta' andi' èlmo sènga', karna al-afdal lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi. Kautamaan pagghun èkaandi' orèng sè lebbi seppo, meskipun lebbi pènter orèng sè lebbi ngodâ. Apa napa sabâb? Ta' kèra bâdâ sè ngodâ mon tadâ' sè seppo. Mangkana sè seppo ghâbây jimat, ghâbây Qur'an budhu, pala ta' bisa èbâca, jhâ' kolong-kolè, ghâbây dhi'-andi', sabâ', insyaallah ollè barokana kaulâ bân sampèyan. Amin. Makanya masih banyak. Alhamdulillah, nèka masih banyak seppo-seppo. Mangkèn nèka tor kadhâng bânnya' orèng loppa ka rèng seppo. Polana sè ngodâ mangkèn molaè pènter, polana molaè pendidikanna tèngghi, polana molaè andi' wawasan, polana molaè andi' dhunnya, tor kadhâng rèng seppo bânnya' èkolong-kolè. Èngghi napa èngghi? Perlu diingat, mon rèng seppo nèka ampon èkolong-kolè, ka bâbâna ta' kèra jhâjâ. Soghi mon soghina, ta' kèra senneng. Tèngghi pangkatta, abit èna sareng Allah. Apa-napa? Ta' kèra bâdâ sè nè'-kènè'an nèka mon ta' lèbât sè po-seppo nèka. Mangkana sènga', jâgâ po-seppona nèka. Parjuwangan, pakaadâ' rèng seppo nèka. Bâdâ kalakowan ponapa, pakaadâ' èntarè. Amitin, pèntaè pendapat, pèntaè pamangghi. Ta' osa alako, tinggal adu'aaghi. Karna sè seppo ka'dinto mandhi. Amin. Mangkèn nèka rèng mandhi bâk tadâ', Bu'. Adâ'. Mon lambâ', ya Allah, orèng mandhi. Lambâ' nèka èlmo orèng ta' patè bânnya'. Kèng makè ta' patè bânnya' po-seppo lambâ' nèka. Sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi. Bhândhingngaghi bân mangkèn pocundhân, matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi. Dimma bâdâ rèng dhâddhi bhuju' satèya? Adâ', apa-napa? Mangkèn ta' padâ bi' orèng lambâ'. Rèng lambâ' nèka loros. Dzikkir rèng lambâ' nèka bânnya' kalèro. Kèng makè bânnya' kalèro, paraddhu ka Allah. Apa-napa? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Sè ètèngalè bi' Allah ka'dinto atè. Rèng lambâ' atèna loros ka Allah. Lèsanna sala adzikkir, kèng atèna parcajâ, yakin, ikhlas, khusu', khudu' bi' Allah ètarèma. Mè' pangghi cè' ètarèma. Dhâddhi bhuju'. Coba sampèyan baca sejarah. Bhuju'-bhuju' lambâ' Madhurâ nèka mon ca-maca bânnya' ta' tao. Èngghi. Mon mangkèn kan sè pasè. Abhâjâng, bu, pasè mangkèn. Allahu Akbar. Kèng makè Hu Akbar dhâddhi jhârângkong, yâ. Èsoro atahlil, Abu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pulpenna malaèkat dhâghâng alto. Santa' ghâllu. Orèng lambâ' kan enten, yâ, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tadi yâ orèng lambâ' biyasa. Kèng makè la ilaha illallah, yâ adâ', Bu', mandhi, mè' mandhi, ombâr dâri atè. Mangkèn fasè, coma è lèsan. "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah ta' kèra narèma mon dzikkir, ibadah, ombâr dâri atè sè ta' sambhung dâ' ka Allah Subhanahu. Rèng lambâ' pola dhâbbârâ'-dhâbbârâ' ongghu. Rèng lambâ' pola adu'a-adu'a ongghu. Mangkana mandhi. Syaikhona Khalil, sering saya ceritakan, sholat maghrib, ada tamu dari Arab, amakmum bâdâ è budina. Amakmum rèng Arab. Syaikhona Khalil terkenal waliullah. Ternyata bacaan Fatihana bânnya' kalèro. Ca'èpon orèng Arab nè. Yâ, cè' orèng Arab pas nèka. Syaikhona Khalil Fatihana tar-kalentor. Masa' waliullah maca Arab ta' tao? Masa' waliullah maca Qur'an ta' tao? Syaikhona Khalil yang jadi imam tahu bahwa Syaikhona Khalil è atèna orèng nèka èkertegghi ta' saè. Cuman Syaikhona Khalil ghi' neng-enneng, jhâ' la waliullah. Marè abhâjâng, marè dzikkiran maghrib, kalowar dâri langghâr, ghu ta' pas bâdâ macan tello' è dâlem langghâr, pas alonca' rèng Arab polè. "Macan, Kèyaè, macan, Kèyaè." Syaikhona Khalil pas adhâbu, "Ghi la ca'-maca'aghi." "Enten sampèyan sè maca, Kèyaè, torè bâca, Kèyaè." "Bhunten, jhâ' bâcaan ghulâ ta' pasè." Kan sampèyan sè pasè bâca, dhing sampèyan pola nyèmpang macana èko. Abbhu, dhuli maca sholawat rèng Arab. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Tèghâ dâpa' ka Banjarmasin. Sampèyan, Kèyaè. Syaikhona Khalil pas maos, sè maos Syaikhona Khalil nèka bânnè ayat kursi bânnè, sholawat bânnè. Jhâ' karo nèka, jhâ' sè kèng ca' Madhurâ. Macan, tang Pangèran Allah. Pangèranna kakè Allah. Dâna, jhâ' la-nyala. Rabbi Allah wa rabbikillah fattabi'ini. Kènga', Ibu, Rabbi Allah wa rabbikillah. Karo nèka tho bâcana. Tang Pangèran Allah, Pangèranna kakè Allah. La macan yâ, pas entar, pas arèndu ka Syaikhona Khalil, Ka'. Dhâddhi sampèyan ghu-lagghu pola mèntar ka dâjâ ka ghuwâ rè. Bâbârâ mon èbâlâi sapa ghellâ', po. Mè' pola sampèyan entar ka ghuwâ, pas bâdâ macan. Ah, sampèyan jhâ' buru. Pas ngoca', "Macan, Tuhanku Allah. Tuhanmu Allah." Mon ta' karètana ngetthok, yâ. Yang ta' èabi' aja. Arapa mè' ta' mandhi? Ta' ombâr dâri atè. Mangkana, al-muhafazatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Torè, sè nakona jhâ' paèlang, sè anyar mangkèn mon bâdâ sè saè, torè kala'. Kèng sè kona jhâ' paèlang. Lambâ' biyasa dâri maghrib sampè' isya ta' toron dâri langghâr ngajhi Qur'an. Bhender? Mangkèn bâdâ orèng dâri maghrib sampè' isya ta' toron dâri langghâr ngajhi Qur'an? Torè, usahakan. Kèyaè è kanto molang. Ngajhâri Qur'an pottrana ajunan. Dâpa' ka compo' pottrana ajunan torè ghibâ ngajhi. Tor kadhâng embu' bân emma' ngèbâ'â ana' ngajhi. Embu' ngabâjângnga isya ka langghâr, ana' ngèpatogu è dâ'eng TV. Jâgâ, Na', yâ, mon sponsor amolaè engko' olok. Ajhâ' rèng towa ajâgâ ana' ma'lè ta' nèngghu TV, rèng towa sè manèngghu TV. Èngghi napa èngghi? Emma'ang bân ana'ang, embu'ung bân emma'ang ngantok, ana'ang pagghun bhinar ghâjâ. Akhèrra dâ' remma. Tako' èkatèla' ana'ang paèngala'aghi HP. "Ya, ya, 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 maèn HP, boy. Upin Ipin, èko." Wah, èbâ' kalowar, ya, maèn è dâ'eng kamar, roh. Ebbu' ana'ang. Èbâ' bânnè HP, Upin Ipin è lowar. Emma'ang, ipun-ipan è dâlem. Jhâ' hohoy makè kakè ollèna Upin Ipin kèya kakè, jhâ'. Tapè, mon sè kona'an enjâ' bânnè ollèna Upin Ipin, bânnè mon sè kona'an, bânnè. Mon ana'ang ta' lem tèdung, mon sè lambâ'ân nèka, èkon patakonè. "Tèdung, tèdung, baung, baung." Polana ana'ang ta' lem ngèddhâ, pas emma'angnga bukko' ghâlem sarong, ro. Baung. Wah, ana'ang tako' ngèddhâ mar ketthek. Pan ana'ang ngèddhâ, embu'ung èbaung bi' emma'. Andi' alè' polè ana'. Arèya ollèna baung kabbhi ka bârâ' rè. Orang tua harus menjaga tradisi lambâ' torè odi'aghi polè, Ka'. Mon lambâ' dâri Isya ka Maghrib ta' toron maca Qur'an, torè mangkèn biyasakan. Dulu kalau subuh bangun sebelum adzan, torè mangkèn biyasa'aghi. Mon lambâ' nyalasè ka kobhurân malem Jum'at, malem Salasa, mangkèn ajhâk pottrana, Bu'. Sibuk enga' napa mangkèn ghulâ bân sampèyan sampè' ta' nyalasè? Lambâ' ghi' lagghu nangghing nyarè kaju sè atana'a. Aèng nangghing angko', jhâghung nangghing ghilis, ngghi. Padi nangghing toto, bâ-kombâ nangghing ka songay. Silaturrahim ka majhâdhi' sè bâdâ è lèntèng pagghun dâpa'. Andi' èpar bâdâ è cèn-lècèn adhârât lambâ'. Mangkèn sapèda la bâdâ, kaju andi' LPG ta' ghin nyarè. Jhâghung mellè dhâddhina mangkèn nèka. Abâ-kombâ andi' mesin cuci. Aèng bâdâ sè ngangko'aghi, Kèyaè Haji Sanyo. Tapè mangkèn tadâ', entar ka bâlâ tadâ', ngghi. Nyalasè tadâ', sibuk bi' napa sampèyan, Bu'? Hoi. Torè malem Jum'at, Ka'. Entarè polè rèng seppo ro ka kobhurân. Biyasa'aghi, kèng bâdâ carana ka kobhurân rè, Bu'. Dâ' remma. Nyalasè ka kobhurân nèka, toju' otabâ nèngkong è loros sasèrana mayyit, neng-enneng è bârâ'na kobhurân adhep tèmor. Nèka ziarah nyamana, entar. Karna sè biyasa rèng nyalasè nèka neng-enneng tèmorra kobhurân adhep bârâ'. Mayyit è lem kobhur kassa' aolo dâjâ adhep bârâ'. Dhâddhi mon sampèyan pas neng è tèmorra adhep bârâ', kan bhâjâng sobbhu berjamaah mon dâ' iyâ. Apa adhep bârâ' kabbhi? Dhâddhi kodhu dhep-adhebbhân. Mayyitta dhep bârâ', sampèyan è bârâ'na dhep tèmor. Kèng makè sampèyan dhep bârâ' ta' sala, berarti ngadhep Ka'bah. Tapè sè langkong saè, bânnè dhep bârâ', dhep tèmor. Padâ bi' ngèrèng mayyit, Ka'. Ngater janaza ka kobhurân, ca'èpon èlmo fikih sè utama, orèng amangkat ka adâ', mayyitta noro' bunte' è budina, nèka cara sè saè. Kèng mon è Bhângkalan bân ka Songennep bânnè, mayyitta mangkat ka adâ', orèngnga noro' bunte'. Nèka nyamana mayyit ngater sè odi'. Bânnè lumrah kabbhi, kè. Makè Bhângkalan padâ. Mon èkabâlâ karo Songennep petto' ghulâ molèna èambâ' dhâggi' è bâbâ. Èngghi, padâ, padâ. Makè Bhângkalan padâ, mangkèn nèka ta' osom, nyalasè ta' osom. Lambâ' mon la malem Jum'at ka kobhurân, Ka'. Ta' èngghi? Lambâ' mon malem Salasa nyalasè, ta' èngghi, Bu'? Mangkèn malem Jum'at, malem Salasa ka kobhurân. Kalagghuna tellasan entar ka Camplong. Nyalasè ka Nyi Roro Kidul, ro. Ella kapan entar ka kobhurân, satengnga jhâm malèng-lèng ka bârâ', ka dâjâ, ka lao'. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, Cong. Èlang jhâ' lambâ' ètoraè kobhurânna râ'-bârâ' kadhibi'. Bânnya' rèng matè, bânnya' kobhurân ka bârâ'na dâi. Sampèyan mon andi' kobhurânna rèng towa, ta' ètarè-tarè, terro ta' èlanga, ghâmpang carana, Bu'. Èkabâlâ'â. Kobhurânna rèng towana jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor dâi, Bu'. Ajâ makè sampè' kiyamat korang 2 arè ta' kèra èlang, jâ. Mon paolo dâjâ mon ta' ètarè-tarè, èntarè. Mangkana sènga', sè seppo nèka bi' sampèyan cabisi. Mon bâdâ ponapa sè seppo paka'adâ', jhâ' ajhâk alako, pèntaè karèna'an, pèntaè pendapat. Karena beliau ini adalah kelompok Sayyidina Abu Bakar, tua tapi ahli siasah. Rasulullah mengedepankan Abu Bakar, bukan ahli perang, bukan, tidak punya harta, tidak, tapi Sayyidina Abu Bakar ahli siasah. Kalau ada apa-apa, rembuk kepada Sayyidina Abu Bakar. Perjuangannya nanti yang muda-muda, yang tua, du'ana pènta, pendapatta pènta, pangalamanna pènta. Insya Allah bhâkal saè, karena ini al-muhafadzah alal qadimis shalih. Sampèyan sakopa' rè ngartè sè maksod kaulâ. Ya, makè ta' ngartè la ongghu lè kasmarè, Bu. Amin, Allahumma. Pon, jadi perjuangan, saya ulangi, yang punya ilmu, mari bergabung dengan Ki Zainul Mun'im, bergabung dengan Ki Kusairi Imam. Kalau yang sudah sepuh-sepuh, ini kelompok Sayyidina Abu Bakar, ta' osa aghibâ alako, pèntaè pendapat. Yang nomor tiga, pola bâdâ dâri yang hadir kelompok bajingan, orèng belatir, orèng pèlak. Mari kita bergabung di kelompoknya Sayyidina Umar bin Khattab. Sèra Sayyidina Umar? Sayyidina Umar ini adalah bajingan. Sebelum Sayyidina Umar masuk Islam, Sayyidina Umar ini adalah orang yang selalu menang di pasar Ukas. Ada pasar namanya Pasar Ukas. Tiap tahun ada lomba acarok. Sayyidina Umar pasti menang. Polè Sayyidina Hamzah pasti menang. Polè Abu Jahal pasti menang. Sayyidina Nabi Muhammad anyo'on ka Allah, "Allahumma a'izzal Islam bi Umarain." Ya Allah, muliakanlah Islam dengan dua Umar. Siapa dua Umar? Umar bin Khattab atau Umar bin Hisam. Sèra Umar bin Hisam? Abu Jahal. Kancana Abu Tomang rowa. Ya Allah, molja'aghi Islam kalabân duwâ' bajingan nè, dengan dua Umar. Pamaso' Islam sala sèttongnga, imma Umar bin Khattab pamaso' Islam, imma Umar bin Hisam. Umar bin Hisam Abu Jahal ta' maso' Islam, Umar bin Khattab maso' Islam. Akhirnya Sayyidina Umar ini adalah bajingan yang maso' Islam, yang pada akhirnya saamponna maso' Islam, napa-napa polè rèng kafir, sètan tako' ka Sayyidina Umar nè. Sètan tako', Bu. Nabi Muhammad hijrah sèng malem tek-ngètek bân Sayyidina Abu Bakar. Kalegghu'na Sayyidina Umar mèreng kabhâr Kanjeng Nabi hijrah tek-ngètek. Arapa mè' ngètek? Biar tidak ada, apa? Biar tidak menimbulkan gejolak terhadap orang kafir. Tako' èambâ' rèng kafir. Mon Kanjeng Nabi hijrah tek-ngètek, Sayyidina Umar pas ngonjhâng rèng kafir. "Rèng kafir, akompol kabbhi ka Ka'bah." Rèng kafir akompol kabbhi, ngara nyanggu amolotanna. Saamponna rèng kafir akompol, Sayyidina Umar, bah, neng-enneng è attas, bah, apidato. "Ya ma'asyiral Quraisy, wahai orang Quraisy, hadza Umar, arè Umar bin Khattab. Lagghu' hijrah dâ' ka Madinah. Sapa sè terro cèthagghâ ngalto' dâri bhâdhânna? Sapa sè ngarep ana'na dhâddhi jâtèm? Sapa sè andi' cita-cita binèna dhâddhi janda? Ambâ' Umar, cong, è dimma'a bhâi, bârâmpa'a bhâi." Rèng kafir jahiliyah makè la bhughâng mèkkèr kèya, "Anu apa ngambâ' panyakèt?" Napa-napa polè rèng kafir, Ka'? Sètan tako'. Sètan, malaèkat tako' ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar wafat, Sayyidina Utsman bin Affan amèmpè, "Umar, lambâ' rèng kafir tako', sètan tako', dâ' remma mon malaèkat Mungkar Nakir?" Èjâwâb, "Iyâ, apa jhâ' makè Mungkar Nakir tako' ka engko'?" Mè' bisa, pas acarèta Sayyidina Umar. Mungkar Nakir pas entar ka Sayyidina Umar nè, "Ya Umar, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Ca'èpon Sayyidina Umar, "Wa man rabbukuma? Mon kakè kaduwâ jâ sapa Pangèranna?" Nyorot malaèkaddhâ. Mè' dâ' iyâ rèya engko'. Alapor ka Allah, "Pangèran, bâdâ rèng matè anyar nyamana Umar bin Khattab. Ètanya'aghi, sala ta' ajâwâb, billahi ghulâ ètanya'aghi kèya." Ètanya'aghi dâ' remma malaèkat, "Wa man rabbukuma? Mon Pangèranna kakè kaduwâ jâ sapa?" Èjâwâb apa? "Ta' ajâwâb, Pangèran, tugas ghulâ kan atanya bânnè ajâwâb." "Sapa Pangèranna kakè?" "Ajunan, Allahu Rabbi, Allah Pangèran kaulâ." Jâwâb ka Umar, "Allahu Rabbi, tang Pangèran Allah." Entar polè malaèkat, "Umar, sapa Pangèranna kakè? Mon kakè kaduwâ sapa Pangèranna?" Èjâwâb bi' malaèkat, "Allah, tang Pangèran." Oh, iyâ padâ jâ' nya'-tanya'an. Ghâmpang ta' ènggi, Bu? Apalagi, Bu? Sampèyan ghulâ ghu' mon dâlem kobhurân sanèka, wan. "Man rabbuki? Wa man rabbukuma?" Mon kakè kaduwâ sapa? Insyaallah percat sampèyan. Mon ta' pèpè', yâ. Makomma laèn jâ' ajâm. Pon. Pasèra sè angko, pasèra sè bâlatèr, pasèra sè andi' kakowadhân fisik, mari kita berjuang di kelompok Sidina Umar. Bajingan, èkaparlo, Ka'. Èngghi napa èngghi? Pajundhân mon tadâ' bajinganna, èlang sapèna. Tèngghi mon tadâ' bajingan. Lambâ', mon mangkèn maghi adâ' bajingan ta' kèra èlang sapè. Jhâ' sakè' kabbhi. Tapèna PMK. Mangkana bajingan ka'dinto torè apolong. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan berjuang bânnè, oh, mon bajingan jhâ' ro'-noro' kelompok laèn. Loh, ada Sidina Umar dalam Islam. Mon tadâ' bajingan, èdhâ-èdhâ Islam nèka, èngghi napa èngghi? Yang mengawal ulama, para habaib di Madura apa sèra? Bajingan. Tadus Somad ke Madura, siapa yang ngawal? Sakèra. Sèra Sakèra nè? Kelompok bajingan. È Madhurâ makè koca' bajingan bânnè pas budhu. Èngghi napa èngghi? È Madhurâ nèka palèng bhâghussa orèng. La bajingan sakalè mon Madhurâ. Cinta ka habaib. Bajingan mon Madhurâ. Cinta ka ulama. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ setiap tempat. Mon ghi' dhâddhi orèng Pajundhân. Mon ghi' dhâddhi orèng Madhurâ. Makè bajingan sakalè maso' sowarghâ. Bâh, ma' bânnya' amin, bânnya' bajinganna dinna' dâ. Mandhâr padâ salamet. Amin. Amin. Allahumma. Mangkana bâdâ ponapa? Mari kerja sama. Yang punya ilmu, ini kelompoknya Nabi Muhammad. Yang sudah tua, bergabung di kelompoknya Sidina Abu Bakar. Sampèyan orèng sè pèlak, torè gabung di kelompoknya Sidina Umar. Tinggal yang kelompok Sidina Umar, ta' osa minta pendapat, ta' osa aberri' pendapat, ta' osa nolongè alako. Kèng mon bâdâ nangèna Islam, nèka grupna napok dâggi' nèka. Èngghi. Begitulah dalam Islam. Nabi Muhammad yang berjuang. Sayyidina Abu Bakar memberikan siasah. Sayyidina Umar, grupna acarok rè. Ta' osa rembughân, bâlâ ta' toro' dâna. Kan sanèka mon Sayyidina Umar. Mangkana Kanjeng Nabi nèka, abu, nangghing lang-lang to Sayyidina Umar nè. Bâdâ ponapa bânnè urusan rembughân langsung pas èpapèyara, langsung pas ècarokenna. Kanjeng Nabi tempona bâdâ è masjid maca khotbah, pas bâdâ A'rabi. A'rabi nèka orèng dhisa jhâ' sakèng kanto. Maso' ka dâlem masjid ro-moro akemmè manjheng. Sayyidina Umar nèka la ngoca', langsung ngala' peddhâng, Ka', èpatè'na è dâlem masjid nèka. Maso' ka dâlem masjid ro-moro akemmè manjheng. Langsung ngala' peddhâng nè, èpatè'na bi' Sayyidina Umar. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Mahlan ya Umar, tahan, tahan. Torot jhâ' li-ghuli." Neng-enneng Sayyidina Umar. Èpamarè sè akemmè. Marè akemmè. Sè Kanjeng Nabi pas makon sahabat, "Ngallaghi aèng." Èngallaghi aèng. Rèng masjid bânnè teh, abu lambâ' nèka. Sèram kemmè jâ. Èsèram. Napa artèna? Kalau bisa dihadapi dengan cara mudah, kenapa harus sulit? Mon bi' Sayyidina Umar èentarè rèng A'rabi sè akemmè manjheng nèka pastè buru. Mon tempona akemmè pas buru, kemmèna acat-catet samasjid. Makana bi' Kanjeng Nabi, "Mahlan, tahan, Umar, tahan. Biarkan dia selesai dulu kencing." Marè akemmè, marè. Wis, ngallaghi aèng sèram. Kan tadâ' ponapa, ta' osa atokar, masjid soccè polè, sè A'rabi ta' tako', Sayyidina Umar ta' osa matè'è orèng. Kan sanèka? Itulah akhlak Rasulullah. Tapè mon la ta' bisa èrembhughin, abah, urusan mapèyar Sayyidina Umar nèka. Ta' osa rembhughân, urusan carok, urusan matè bân Sayyidina Umar nè. Yang ketiga, ini kelompoknya Sayyidina Utsman bin Affan. Utsman bin Affan bukan ahli siasah, bukan. Ahli carok, bhunten. Tapi Sayyidina Utsman ini hartawan kaya raya. Jadi kita berjuang, sè ghi-soghi, torè agabung di kelompok Sayyidina Utsman. Ta' osa ngajhâr sampèyan, ta' osa aberri' pendapat sampèyan, ta' osa acarok sampèyan, ta' osa aberri' pendapat, coma aberri' pendapatan. Paham? Èngghi kan beda. Kalau Sayyidina Umar ini untuk membina, tidak bisa dibina, dibinasakan. Sayyidina Abu Bakar memberi pendapat. Sayyidina Utsman memberi pendapatan. Mon la apolong nèka pas lengkap, èngghi. Jadi kelompok yang kaya raya, bagian sè ghi-soghi, bagaimana cara berjuang? Ta' osa ngajhâr sampèyan, ta' osa aberri' pendapat, andi' pèssè, bâgi. Sanèka tok, alako, ta' osa alako, bâdâ sè alako adâggi'. Sampèyan, pèssèna pakalowar, jhâ' nya'-bânnya', 30 juta. Wala sungho ka adâ'. Bâlâ kèng acarèta lekka. Lah, baru yang terakhir ini kelompok Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Pasèra Sayyidina Ali? Kelompok pemuda yang sangat tangkas luar biasa, mempunyai ilmu kemampuan yang mapan, dan diharapkan dari dirinya akan muncul nanti generasi-generasi yang baik. Siapakah? Itulah santri-santri kita, itulah santri-santri Al-Anwar nanti yang akan membawa kepada kejayaan di masa yang akan datang. Mangkana Sayyidina Ali nèka èpapènter sampè' èdhâbuwâghi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Saya kotanya ilmu, Sayyidina Ali adalah pintunya. Kenapa kok Sayyidina Ali didoktrin paling pintar? Ini masih muda. Kalau muda, perjuangannya masih panjang. Sayyidina Abu Bakar nanti wafat duluan. Sayyidina Umar akan wafat. Sayyidina Utsman akan wafat. Siapa yang meneruskan? Sayyidina Ali. Karena pemuda masanya panjang, ilmunya harus mapan. Bân kodhu èlmo sè ta' padâ. Bânnè karo ngangghuy èlmo mangkèn. Èlmo-èlmo sè bhâkal dâteng kodhu dikuasai. Mangkana mon lambâ' bâdâ dhâbu, "Anakku, anakku, anakku." Bâdâ. "Zaman yang akan kau alami tak sama, tak sama, tak sama dengan zaman yang kualami." Bâdâ, Bu? Mungkin ta' tao la ngoca' bâdâ lè kas marè, Bu, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu, insyaallah ini adalah kelompok yang sudah komplit. Bâdâ kiyaèna, bâdâ orèng seppona, bâdâ bhâjinganna, bâdâ orèng sogina, bân bâdâ pemuda-pemudana. Mon kabbhi nèka kerja sama dan sama-sama kerja, akan ke mana pun, maka al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudmanun najah. Kalau bersatu, kita akan kuat. Kalau kuat, kita pasti sukses. Mandhâr kompakka, amin. Mandhâr kompakka, amin. Ya, mon la kompak, Bu, apa, Bu? Padâ bi' tanang nèka lho. Patanang nèka mè' bisa ghu'-negghu', bisa kabbhi. Kompak. Padâ, ta' padâ, kan? Jangan mengharap persamaan, tapi perbedaan itu sebagai pelengkap. Kalau beda, bukan musuh. Karena perbedaan itu kita butuhkan dalam setiap saat. Ta' kodhu padâ, mon apa ta' padâ, bhâjingan, dessa. Apa kakè jiyâ? Ta' tao, dessa. Jangan, kita butuh perbedaan itu untuk melengkapi. Tanang nèka kala' bisa kowat gara-gara ta' padâ. Coba pèkkèr, mon ghârighi' nèka essèna pol-empol kabbhi ghâbây apa? Arè pol-empol, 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 pol-empol. Èghâbây apa marèna? Ngakan ta' bânnya' ollè nasè' dâ'-pandâ'ân. Èghibâ alandhu' ngalto' landhu'u. Gara-gara ta' padâ, bâdâ pol-empol, pandâ', kèng bâk lempo, Bu. Maghi dâ'-pandâ' mon rajâ. Kan mantep rèya. Jhâ' co-koco maghi dâ'-pandâ', arè maghi dâ'-pandâ' mon bâdâ kèyaè sè entar dâ'-adâ' rèya. Ngèrèng kèyaè, ngèrèng. Palèng pandâ' kèng mon bâdâ kèyaè, rèya sè ngater torè. Nèka maghi palèng rènjhâng jhâ' pangater kèyaè. Dimma jeddhing, Cong? Ka lao' kèyaè. Ah, ka bârâ'. Ah. Mon ta' èpoter cèthak bi' kèyaè, ya. Kelompok kèyaè. Ini. Ah, nèka kelompok orèng soghi. Polisi, pejabat. Nèka tonjhu' nè. Noddu, kan? Mangkana mon noddu orèng soghi paraddhu. Arapa? Bâdâ pèssèna nè. Pejabat, oh. Polisi, adâ' pèssèna kèng andi' tembak. Mon nyoro, teraddhu nè. Arèya, arè rèng malarat rèya. Kelompok ghulâ bân sampèyan nè. Kèng sè malarat nèka, sè ta' bisa èajhâk kong-kalikong, Ka'. Sè ta' nèng rembughi nèka. Ki, kejujuran ada pada orang melarat kelompok kita. Nèka ta' bisa èajhâk sud-sudân, nèka bisa assud, nèka bisa assud, nèka bisa, nèka. Dimma bâdâ rèng assud makalowar rèya? Ta' nèng sogo' rèya. Èngghi. Mon cang masarakat bhâghus, sèra sè mèlèya kalèbun. Mon cang nèka bhâghus, dhâddhi kalèbun, Ka'. Èngghi. Pabânnya'è pèssèna kèng cang nèka ta' cocok, ta' kèra dhâddhi. Jelas? Pokok nèka sè palèng nèka, loros nèka. Ta' bisa èajhâk sud-sudân, èajhâk mangkana ka'dinto kodhu pabhâreng bân sè soghi nè. Kodhu jhâ' apèsa. Sè soghi ta' ollè ngèna sè malarat. Sè malarat jhâ' co-koco sè soghi. Mon sè soghi èco-koco, masjid ta' kèra marè. Mon sè malarat èco-koco, sè soghi ta' kèra bâdâ mendem kobhurânna, sapa sè ngalèya kobhurân? Mangkana kodhu apolong sè malarat bân sè soghi rè, kodhu arampè. Mon sè malarat bân sè soghi arampè, makè roko' nyaman kennèng kèpè' dè, Ka'. Jangan menghina, ya. Apa-napa sebab? Bi' Allah lakar manossa nèka bâdâ èpasoghi, bâdâ èpamalarat. Arapa? Ma'lè orèng nèka odi'. Mon soghi kabbhi, matè rèng Songennep rè. Arapa mon soghi kabbhi mè' matè? Polana orèng mon soghi kabbhi toko pastè totop. Mè' totop, pèssè bânnya'. Sè juwâl bherrâs, èkakana dhibi' bherrâs, Lè', pèssè bânnya'. Sè juwâl bensin, notop, mè' notop, Ka'. Èyangghuy dhibi' bensin pèssè bânnya'. Matè bit-abitta mon soghi kabbhi. Mèskèn kabbhi, jhung matèyan. Soghi kabbhi bhâi matè, mèskèn kabbhi ma'lè patang bhuto mangkana bi' Allah. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya." Sengaja bâdâ èpasoghi, bâdâ èpamèskèn, bâdâ èpatèngghi, bâdâ èpamabâ, ma'lè patang bhuto, ma'lè odi' ka'dinto ajhâlân, ka'dinto ca'èpon Al-Qur'an, èartè'èn bi' tarètan ghulâ, Kaka' Haji Rhoma Irama. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya, jhâ' la alè'èng padâ. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngangko' acalatto? Kalau semuanya jadi DPR, pasèra sè adhâghângnga acan? Hanyalah keimanan dan ketakwaan nilai manusia di depan Tuhan. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs bân sè apidato, dah. Abâ' salaguwaghi, engko'. Abâ' sala ngonjhâng-ngonjhâng Irwan bhâi sampèyan. Aku ndak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya, kalau lima ini sudah kompak, kiai, orang tuanya, terus Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, insyaallah sukses. Mon ta' sukses, berarti sè lèma' nèka bâdâ sè komat. Insyaallah Pajundhân akan sukses. Ca'èpon ghellâ' akan tumbuh. Ngghi? Kalau tidak tumbuh sekarang, tèngghu lagghu. Mon lagghu ta' tumbuh, tèngghu du malem. Ètè'-dântè' pagghun ta' lanjhâng, pola kèng kennèng cokor pola. Insyaallah. Ya, mè' bherri' judul dâ' iyâ sèngkowana. Sapa sè ngusul bâdâ bu-tombuna bhâreng, ya? Oh, iyâ. Oh, ko' ta' patè tao mudusan bu-tombu jâ, Bu. Oh. Apa kèng bisa untuk menjadi tumbuh? Maksudnya tumbuh dâ', macam. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Ngonjhâng polè, Bu. Korang. Oh, ya, anu, ayo ka mantong, kok. Empat, oh, Bu. Tè' padrâbân bu-abu, ya. Apa jâ' kènè'-kènè' leppè' arè, Bu. Apa? Oke, Roma semalam ta' toron pengajian. Wah, kok. Kurang lebihnya mohon maaf. Ta' langkong, Yai. Pak DPR, ta' langkong. Sampè' jam tung. Siap ngajhi sampè' jam tung? Kol 2? Sè lanjhâng tung sè bungkol duwâ'. Kurang lebihnya mohon maaf. Bila ada yang benar dari yang saya sampaikan, kebenaran mutlak milik Allah. Kalau ada yang salah dari yang saya sampaikan, kesalahan murni dari pribadi Muhammad Kholil Yasin, nyo'on sapora'aghi bân nyo'on palerressaghi. Sapora, tako' bâdâ bahasa sè angghep kasar, Ka' ghi. Onjhâng sè bârâ', jhâ' onjhâng kèya adâk-ghedâghân, bânnè aghedhâk, kèng sampèyan lè ta' ngantok. Mangkana saya dengan semangat, mari kita. Mon ghulâ pa' èpalaon sampèyan ngèdhâ. Torè patako' ka Allah. Ghulâ bân sampèyan bhâkal matè. È bun-budi pas nyambit, "Bau." Jadi, bânnè kèng ghedhâk sampèyan, bhunten. Kholil Yasin ta' adâ' ghedhâghân. Oleh karena itu, mandhâr parpangghiyân ka'dinto ngèbâ'â barokah. Meskipun sakejjhâ', semoga sareng Allah dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.